Kia whakawhiti atu tātou ki tāwāhi, ko te rā mahi tuatahi tēnei o tō tātou Kaikōmihana hou ki te whenua o Ingarangi. Nau mai rā, nau mai rā, nau mai rā. He mea pōhiri a Lockwood Smith i raro i ngā tikanga Māori ki te Whare o Aotearoa, ki te pokapū o Rānana i te ata nei. Nō te mutunga o tērā tau i whakawhiwhia ai a Smith ki te mahi nei. I mua i tērā, ko ia tētahi o ngā māngai tōrangapū tautōhito o tēnei whenua, arā, i tīmata ia ki te Whare Pāremata i te tau 84, nāwai rā ka whakatūria hei māngai o te Whare Pāremata i te tau 2008. I roto i tana kauhau whakamutunga ki te Whare Pāremata, ka kī ake ia ki ōna hoa, ko te mea e ngau tonu ana i a ia, ko tana pōti whakahē i te pire takāpui tāne i te tau 86.